Yo, yazalala yankipikira bandem rebelliona nakwa kipiki dreads nakwa kipiki yetomnya fu ya nyanzanga za vamnariu ya una fandende post Filipiano zang de tenga tantara matetika misy firenena maromaro satria zegny misy mpitondra fanjakana zegny tsy amy place nefa miara-miasa amireo tegna mpagnano risirisy sy ny tariny donc zegny kofa tsy amy place zegny io satria fanjakana miaraka aminjare de le zegny le badman ndraiky zagny mandeha magnanatra anjare ka magnafianjare somary tegna un peu brutal kely satria mety nitenenina zareo moramora hoe moramora amizao jiaby ale zegny tonga de shoot man boss miss million gun fen million satria mpagnano risirisy amy tanàna ke normal ko apokany badman satria tsy ahoany fanjakana boss nefa mpandika lalàna tsy maintsy atao ambany angana ya mazava zany ko zany le tegna boss zany feny milliard satria mpagnano risirisy amy tanàna de nefa zareo miara-miasa fanjakana tsy raran'le fanjakana donc zany tsy maintsy apokany badman ao zany ya man real badman ndraiky flingue ndraiky badgal ndraiky flingue nahita boss Filipiano tonga de fa rapapampam real badman ndraiky flingue ndraiky badgal ndraiky flingue nahita boss Filipiano tonga de fa rapapampam deuxième couplet zavako aminareo ona fanday le deuxième couplet badman kona azmani mirimrimy mafiagnata tomobily satria cible efa dead vola jiaby efa natao agnaty caisse zay midrolodrolo agnaty vroom kofa vita action after zay vao tonga Babylane ya man mazava be badman zay kofa nahazo vola nozonao zay fa miromorimo agnaty tomobily ya de tegna efa vita zany le action tegna le boss Filipiano efa dead vola efa azonay zay vao tonga le Babylane tonga zany mpitandro filaminana fagnelaka kely ndraiky tamy tify basy teo boaka gagnon ndray nefa badman ya man agny le izy ka ya man yazala yankipikira bandem rebellion natety tamin'ny afo big up on olo jiaby zay mitandregny big up on tegna kama jiaby big up on badman jiaby real badman jiaby ya man respect kipikira bandem rebellion ao zany